Hi, welcome to my channel, Easy Thai Lesson. Today, we'll learn the 10 long Thai vowels or สระเสียงยาวสระกา means crow, สระอีสี means color, สระมือ means hand, สระอู means crab, สระเอทะเล means sea, สระแอแม่ means mom, สระโอแตงโม means watermelon, สระเธอ means you, สระกอ means bunch, สระกลัว means afraid. Thank you for watching. To support us, please hit like and subscribe.